I Bible chang simnau chu ivet nai le, chapa chingin na, ahilou chanu chingin, mipa, minu akipasah e. Nikum le, ahilou le kum ni kum thum sunga kalungthima kilang jing khat hi ipi ham tile, kalungthima thudoh banga hung kinei khat, kei le kei jong kakigeldohna mama jeng thil khat aumin. Chuchu ipi ham itile, leiset a ijat vei penga, ijat vei hing ding nahi. Leiset a ijat vei penga, ijat vei hing dinga nakigel em? Leiset a khatvei penga, khatvei seh seh hing ding kahi. Eihinga kapa le kanu a dinga jong, khatvei sun leiset a achapa kahi ding, khatvei sun achanu nahi ding. Eisem Pathen a dinga jong, hiche leiset a hi khatvei sun sun, leiset a hi khatvei seh seh bou Pakai dinga hing ding. Tengle Christa nungjui, hinkho iman jong khatvei sun leiset a Christa nungjui hinkho mang kahi. Kapi le kapu dinga khatvei sun atupa na, atunu leiset a ihiuvin. Leiset a hin khatvei sun igam le inam dinga jong na khatvei sun anam mi kihi ding. Christa le houbung a dinga khatvei sun houbung mi kihi ding. Chukit le, ikho iveng a dinga khatvei sun akhomi na aveng mi kihi ding. Ahilouva le, ka inneipi a dinga kaga gel kit nai le, kajinu a dinga khatvei sun a inneipu kahi ding. Kachate ni le Khotinthang toh Lengousang dinga jong khatvei sun apa kahi ding. Khatvei sun leiset a penga, khatvei sun leiset a hing ding hi. Hichu hile, chulai a kalungthima kilang chu, Helun khatvei sun penga, khatvei sun leiset a, Christa nungjui, Pathen cha hina changa, leiset a Christa nungjui, Christian khat, khatvei sun ihi laiya, i Pakai dinga ipi iboldoh um em? Pakai dinga ipi kabol, khatvei sun Christa nungjui, khatvei sun hiche leiset a Christian kho kamanna ahi. Eisem Pathen le eihuhhingpu, i Pakai dinga ipi ham katohdoh ding. Genesis bung 6 khu ivet na hile, Pathen hi amihem sem chunga akisihna imu uve hilou ham? Pathen kisihna tah khat imu uvin, chuchu koi ham itile, Noah khanga amihem semte chunga Pathen akisih. Genesis bung 6 kasim laiya kalungthima Pathen eihoupina khat kit chu ipi ham itile, Pathen kisihna mite hi avangse uvin, ahivang Pathen anga kisih mite vang ahamphai. Hallelujah. Pathen kisihna, na, nungah gollhang, Pathen kisihna hi minu mipa, Pathen kisihna mihemte vang hi mi vangse ahi. Ajeh chu Noah khanga Pathen ana kisihna mihem semte chunga akisih jeh in, twisanglen a suhmangin aumun, Noah khang chu twisanglen na mangcha in, tulai pao le chapter close ahitai. Noah khang akisutop tai na. Pathen kisih jeh chun, anina, Saul aleng chansah akisih jeh in, Saul chu Pathen reject akahlha tan, ama khelin David, khangdong cha David, Pathen in Israel te leng dingin thao anungsah e. Pathen thangvah hen na. Kaseinom chu, Pathen kisihna mi hi kha hi avangse um nave katina ahi. Noah khanga Pathen kisihna mite ana hi jeh un, twisanglen a suhmangin aumtan. Saul chunga Pathen akisih jeh in, alengmun lahpeh in aumin, akikahlha in, achan ding phattheina jouse akilah in, ama sanga chonpha jo, asopi khangdong cha na, David Pathen phattheibohna achang e. Ahivangin, chuchu Pathen kisihna mite ahamsetnau ahin, ivet kit na hile, Pathen anga kisih mite vang chu avangpha kit nave. Ni 40 jouva suhmang dinga umsa hita jongle, Nineveh khopi mite ni 40 jouva suhgam dinga Pathen a kona thutep umsa ahi. Ahivangin alengpa uva panin, Amilen amilal le, ahilou vai le, mi jouse le gancha ho gege ana ngol uva, khaodip pon akisil uva, kisih a, lung ahei uva, chonset kisih a, Pakai lam abel uva ahile, Pathen in lung ahei jin, ni 40 jouva suhmang dinga agot te chu, Pathen ahai tai. Hallelujah. Vangphau chu nana. Kasei got chu khangdong ho. Tulai hi Pathen kisihna khangdong ho igam a tamtah um ding ham ti hi kalunga kagel jin. Tulai igam kavet teng le nanghon jong namu tam diu ahin ahi din, keiho kum lhung lhunga igam uva. Pathen jal in kum lhung lhunga program kache uve. Kem, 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 thinglhang kochong lang peh peh jong. Khoneo cha cha jong. Gamhel lah jong. Anom anom lah jong. Kholen tah tah jong. Akiche, kiche. Tulai kei, i houbung ho kavet teng le, Pathen anga kisih sangin, Pathen kisihna mi atam jo tadem ti hi kalunga kangaito dan ahi. Tulai igam, ahi dia houbung ho chunga muntin iche le, government jong akha. Chuteng le, Bible ivet jongle, Pathen cha khat bol dinga kilom lou tah igam u. Khamna thei, alei kibol le kijoh, thusim tampi, tulai mun jousea news tamtah, eipao kithona news tamtah lah a, kinelna le discussion um jing khat chu ahin na. Hia chu, aphatchomna le, aphatchom e tia igel nau le, chuteng le, aphatmona ti point themkhat kape, kathilmu. Tulai kavet le, naote ho, khangdong hon giltah a, thuh diu tah a, lunggel thei jouse igel diu kaga seinom khat aum e. Igam ivet teng le tulai hi, Pathen anga, Jacob Bible chu ven a le Pakai mitmu a kisunem un, chutile aman nangho nachoisang diu ahi, ati lai. Igam a Pakai mitmu a kisunem a, chonset kisih a, lunghei a kisunem a, Pakai lam a kile kit. Pakai kabol khel tai. Kachonse tai ti ding tulai igam a mi alhom le. Ivet le chonsetna hi la nitin in apung tul tul jingin. Tila chonset iti ho chu mi ngol the thua min abol, tulai chu chingthei tah a bol ding, chonset standard tah a bol ding tam cheh cheh jing. Chonset hi ti ding jong ti ngam lou leu. Iti sei ding ham, chonset hi ti ding jong kiphat lam um leu. Min chingthei tah a bol le na. Ti thei jong tamtah aum in. Ahile cha kasei got chu ipi ham itile, chapa chingin mipa kipasah in, angol jon anu dingin, apa dingin hesohna asohpeh e ti hi. Tahsa lama chate ihi seh seh uva igel diuva kasei got ahipon, amasa a kalah nom chu Pathen cha khat ihinauva jong hiche hi giltah a, i Pathen toh kikah jong giltah a vetthah jing kanom e katina ahi. Tunin jong khangdong ho, O Christian khangdong, nungah gollhang ho, tahsan chate ho, Pathen cha khat ihina a jong tunin i Christian hinkho a hin kasei tan, i Pathen a dinga jong leiset a Christa nungjui khangdong khat ihinau le, houbung sunga dinga jong khatvei sun khangdong hinkho a khanglai lah a pangkha ihi jing laiyin, tunin na khangdong hinkho a hi i Pathen a dinga Pathen mitmu a kisih um khangdong, Pathen lungthim kisihna khangdong nungah gollhang ihi kha dem ahilouleh, khangdong hinkho a Pathen lungthim kisihna sanga bolkhel tohkhel tamtah inei jing lai jong Pakai anga kisih a, Pakai phattheina thah chang jing khangdong ihim ti jong ilunga ina ngaito diu kanom in. Pathen mitmu a kisunem a Pakai anga tulai mitlhi long jong alhom tah in a. Veute tulai mitlhi lon jong kave le igam a mitlhi lon ahi. Khangdong ho, Pakai anga chonset kihetdoh a kisih a lunghei a mitlhi lonna. Ahilou le Pakai ngailut jeh a lhagao mangthai pohnatna jeh a igam semphat dinga mitlhi lonna tamtah aum in a. I insung kiledohna ding le i houbung te lhagao a halthahna. Tulai kei kataona point khat um a chu. Chairman pu, ahilou vale, khanglai lamkai ho ahilou le, naote ho, nungah gollhang ho. Tulai kei i gam a kataona point khat, nangho taona jong hiding katahsan. Tulai i gam a revival, Pathen koma kathum. Pakai, keiho kagin, kagamsung uva, kahoubung houva revival dihtah khatvei beh hung lhung kit le ti kanom uva le kati. Revival. Lhagao a na. Lhagao a. Christa lhagao dihtah natohna revival i gam a hung lhung kit le ngaichat aum val tai. Ajeh chu houbung te tulai go tultul jeng ta. Pathen thangvah man lang, tuni la khangdong hija, Pathen maicham i bel thei u hi Pathen thangvah ma chu, chate naote, kakipah e kati chu tahtah. Akai theilou, mun chom chom a um tampi um jongle, mi hijat houin i kai thei nalai chu i vangpha uve. Tunin i gam nung hi khanglai hon giltah a na taonau, nana geldoh u jongle hatah a tao jing utin. I na koi lou lai jongle i taonau point a tulai i koi diu kadei in. I gamsung u hi lhagao a halna dihtah i gam a um kit lou ahile, i gam u hi kile jou talou hi tulai. Kasei got chu ipi ham tile, Pathen natong ho lhacha tamtam, i gam houbung ho i vet tengle, lungdong gam ahitai kati nei chu kasei got chu na. I gam uva Pathen thusei tamtam, thu jong sei ngap talouva kium gam ahitai. Ajeh chu houbung hon program ahin gon i che jongle, i thusei board a ngaichai kei diu, kikhel diu talou na. Hiche ho hi ipi i ngai uvem tile, lhagao a revival halthahna i gam a ngai tai. I gam a halna dihtah, Pathen lhagao a halna dihtah ahung lhun poupou le, abul chu mitlhi i gam uva long ding. Ipi mitlhi long intem? Chonset kihetdohna le, chonset kisihna le, chonset lungheina, alhang alhang a, ahoubung ahoubung a, houin tin i kap lutlut a, Pathen i sanna diu phat khat um ahi kati chu. Chuchu aum kit lou ahile, i houbung ho uva halna lhagao a na, halna dihtah ga so jou lou ding hite, naote ho. Hia chu jan hi, kalunggel, kathilmu kahin, neocha kahin jih e katina chu ipi ham tile, tu i che bang uva houbung ho, tua i thilbol i bol uva, i neh i neh uva, i chon ngai ta, i chon uva tua pat a, phat ijat khat jou tengle, sum le pai sana dangka i choh jou lou u, gou manlu pen a Pathen eipeh u i chateu hin kimansah diu. I chateu hin kimansah jou tengule, i hou lai u, i Pathen u jong hin kimansah diu ahitai, kati chu. Tu i che bang uva houbung ho ache che le, i Pathen u hin mansah uva. Kum ni, kum thum masanga chun, houbung khat keima hi kou chu o. Amaho koma kalhun ahitai kasei. Ken tu chunga kahung sei hi, na Pathen hou hi, na lel val tauve. Min ahou hi adampi, min ahou hi akhantopi, min ahou hi ahingpi, min ahou hi akineppi, min ahou hi akipapi, min ahou hi agasu. Nanghon, kavet le nahou hi nagentheipi uvin, naboipi uvin, nahahsatpi uvin. Hichun Pathen hou hi Christian hi ngatauvin, tia kahung tem nahiuve. Amaho koma chu. Min ahou adampi a, min ahou ahingpi a, min ahou ahatpi a, min ahou chu aphalam a khantouna, lolhinna, hinna kinepna, kipana le damna. Nang na Pathen hou hi nanatpi uvin, nagentheipi, naboipi tauve. Hichu ngata. Hichu kahung sei hi kati le. Mo jong a, lunghan ji jong ama. Kipa ji jong hithei lou na. Ahivang Pathen in lainatah a thu kisei a chu henun sei jong chu hipon tin, Pathen in miho lungthim a thu asei ti chu kamu in na. Pathen jal a mitlhi long in tampi hung kigeldoh in, achaini lam a vang chun mitlhi lon, mitlhi lon chu atahtah ahi. Chonset kihetdohna le, bolkhel kihetdohna le kisihna le, chonset lunghei a, Pakai anga hung kituhlutna mitlhi hita, Pathen thangvahna. Mitlhi jong atam atam nunga gollhang lai jong hi, mitlhi sona hi tam atam. Lhilonna ken kasei u khangdong ho. Pakai mitmu a kisunem a khangdong. Pathen choisang louva akoi khatcha aumpoi. Hallelujah. Pathen anga kiletsah a Pathen asuhnem lel koimacha umpon. Pakai anga kisuhnem dia Pathen in achoisang lel jong khatcha umlou ahi. Pathen thangvah le. Pakai anga kisuhnem a, Pakai ngai a, Pathen phatna phong a, mitlhi chun, lhagao a dinga damna, hinkho sotna, gu le chang damna, le lungthim olna. Tahsa a Pathen panglouva mitlhi lotna chu gu le chang gepna, lungthim genthei kibena, hilou na, kigelsetna le kigelneona le mitlhi pamai kati. Hiai nungah gollhang ho jong, hithei chan a, kei vang tulai kasei hi chu nungah ho jong na katilkhou. Khanglai kei ma kasei tam tulai a, nungah gollhang thu kasei tile, bo, nahin ngailou khat ngaina in, namitlhi seng apamai. Nahin lungset lou khat, nahin ngailou khat ngaina a, mitko thu leuva, pathom leuva. Na, mitlhi kang leuva, an ne mo ti don mo a. Kati, lekha sim mo ila. Na, o, aji thi sanga kho. Nungah jong mo hel hel hih uvin kati. Gollhang ho koma, hel jong hel hih uvin. Na, kei tulai kalunga kilang khat um di chu gollhang ho jong kati, nungah jong hel hel hih uvin. Ji nanei nailou tile, nungah hel hel hih in. Pan dukan a bat sah ha, bat pun na bep. Hichu nungah jong hel hel lou ding ahi. Amavang ji nanei teng le, nahel le chu ahisa ahi. Ahijongle, nang kisempi. Hel tam angaipoi. Nang kisempi lhing le chun, aumsa ahi. Nang nakisempi lhing le, ei imacha kihilou. Ei kisemtup lou, ei kigongtup lou. Ahivanga, hel a kalungset ahi, van sanga sang ahi. Leiset sanga len ahi. Kikal a jou chu hoiya kila dam. Hiche tahsan ho jong chu, aseipa toh tahsan nu chu ki-e ba che. Sei ding helou a sei chu, a income kiti jan a sang ham kon helou chun, ba sang a sang. Ti kan le sang a thu jai ka. Adong lai kiti jan ham kon helou a, athu lai chu ya he. Ti kan le sang a thu jai. Khat kit chun ahile, boinu kalungset nahi. Ichan a gilam nahet dem tile, seilou chuti kahet dem tile, kalungset agil dan hi, agil sang a gil jo. Agil sang a gil jo. Hiche tahsan nu jong chu lungdon. Kasei got chu ipi ham itile, gollhang ho. Nang kisempi lhing in number one, Christa. Number two, tahsa jenga jong. Vetsah in, lekha nasim e, Pathen nanei ji, lekha nasim e, IAS in mu le chun. Kachapa Lendoh khat chu IAS in kijih doh le. IAS pu ji ding chu hel tam angai hi e. Aumsa in kati lou na. Kalungset na vangsa sang loi kati jong ngai hi e. Leiset sanga len jo in alo dam ti jong ngai lou. Athu chu katin ama kisempi lhing le, pi lhing khompi lhing. Hia chu ama kisempi lhing louva, ei kisempi lhing louva, nang ngaina sun tin jan tin, kamang ma min ti chu. Kasei nom pen chu, mitlhi kiti jong hi. Ve, Pakai ngaina mitlhi. Pakai anga chonset kihetdohna mitlhi, kisihna mitlhi le Pakai ngailutna mitlhi. Pakai na ngailut lhagao mangthai, potdohna mitlhi nasen hi, nanga lhagao jong, tahsa jong, hinkhoa aboncha phatthei channa le damna ahi, Pathen thangvah in na. Amavang, Pathen panglouva mitlhi bang khalai chu, kap hen hun in tin, ipi a kap ham tin, aju kham ji a kap, lou chang kham ji a kap, kan ja kham ji a kap, na, adongma pan kikhenpi a vangse a, vangse kisa a kap, chuti lom lom, kigel neo, kei vang, tulai khanglai te koma kasei lou, chuti lom lom, kigel neo, mo. Leiset chunga koimacha eingailu ding um hih jongle, achapa chang khat jeng jong nang le kei dinga khen louva pedoh jeng pa, athisan ahin along lou it louva nang le kei dinga thingpel a thi chan geiya thu a, thi louva thokit Christa nang le kei na kipe jeng pa. Nang le kei dinga chapa changkhat khen nina pedoh jeng pan, nanga ding imacha ina neipoi ti nageldoh kha lou ham? Koimachan helut hi ngailu hihen lang, koimachan lungset hijongle, Pathen eilungset dan dan, nasempa le nahuhhingpu Pakai ngailutna nahetna. Boi, koimachan nadei hijongle, nanu le napan vang, leiset pumpi sanga, sana dangka jouse sanga, hoijo le chungnung jo a, nanu le napan nang kal a adei leiset chunga umlou ahi. Hallelujah. Pathen in nang kal a angailut le alungset dang umlou ahi. Pathen thangvah hen na. Koimachan eingailu hijongle, eingailu pen Pakai ngailutna nahetna. Eilungset, eikhoto pen nu le pa lungsetna le nu le pa phatna nahetna. Pathen nasempa nahuhhingpu Pakai deiya naum a, nanu le napa lunglhaina hinkho naman pou le, o boi, vangse min imacha louvin nakoi jongle, Pathen jal in nempon nate kati jenge. Hallelujah. Nanop ve, kasei dan chu na. Hichun Pakai mitmu a kisumei. Chutile, ama to chu sa. Ina mutu lai hilou, ivet ding le, Pakai mitmu a kisuhnem sangin, Pathen sumil khop a, chapa vahmangpa banga, o, houbung tamtah, tahsan chate tamtah, Pathen thua kona vahmang khenkhen a, leiset lam thil in Pathen deilou thil tampi bol a, lhagao lama mitlhi longa ikanaute abei tan tila, lhagao mangthai pona dinga ina tao lut lut nau, KBC houbung 200, 300 val, Pathen koma ina tao lut lut nau pha, abei tul tul. I mission field teu machal chal jeng. Missionary soldoh houbung ho ivet le, khip tul tul. Sum vang chu masanga sanga tam deu deu na chu o. Ahivang, ngailutna mitlhi vang abei tul tul ta. Henge, mi tamtah huhhingna thu seipehna missionary tampi sol jing lai uva chu, i missionary teu Pathen amanna chu. Mi jam khat kikhelna chu, ahivang abul lam ho ivet teng le missionary le solpeh kit ngaicha houbung jong tam kit ahi. Hichun khangdong kasei nom pen chu ipi ham tile, naote ho, igam hi, imopoh nau lentah um iti, itaona point u, phat in nachanga nataona jongle, ipi ham khat a khanglai ho taokhomna phat um jongle, hiche igam dinmun pau hi lhagao lama pohnat umtah khat um e ti jong hi ilunga inahet jing diu kanom in. Chuchu kakoi tha nom e o. Hichun anina a kasei pen chu ipi ham. Be, eingailu Pathen ngailutna nahetna. Eilungset pen Pathen lungsetna nahetna. Nanu napa ngailutna nahetna. Eisem Pathen lungdei a ihinkho iman a. Nanu napa lungdei a ihinkho naman pou le, min alosam tah in koi lang. Min a imalou in koi jongle chun, naote, alosam nahipoi. Pathen dei le, nu le pa dia hinkho, hiche leiset a, nadam sunga naman a. Pathen lunglhaina le, nu le pa lunglhaina a, chapa chanu khangdong kho naman dih pou le, min losam tah bangin, nemchan nakoi jongle, henge, Pathen in vang, nemchan nakoipoi ti Pakai mina kasei nom e, laichan chu ngang kate. Anina chu, inu le ipa a dinga itobang chapa ihi. Jon kahin seitan, kapan, kanun, kanu le kapa dinga khatvei sun a chapa pe. Khatvei sun a chapa kapena, hiche leiset a kahin sunga kapa dinga ipi ham kabol. Kanu kipana ipi kabol, kapa kipana ipi kabol. Bol, khatvei sun leiset a, nanu, napan chapa a nahinga, chanu a nahinga. Pathen lunglhaina naboldoh jong chu khat ahitai. Pathen kisihna nahilou le vangpha. Pakai anga hung kisih thei khangdong nahile ahampha. Amavang kasei nom chu, anina chu, inu le ipa dinga jong itobang chapa nahi. Napa, nanu, nang chapa kanei, nang chanu kanei, vangpha kakisah e boi. Nang kachapa nahi, nang kachanu nahi boi. Nanu kavangpha, napa kavangpha. Namel kamu le kakipana kibe. Nagin kaja le kalung adam in. Chuteng le, o, nahin dan kageldoh teng le kalhagao akipah e, ati ji em? Napa dinga, nanu dinga, lhagao an pha a napan ji em? Nanu napa dinga, imut nopna nahi ji em? Ole, imut mon nahi ji em? Ahilou le, inu le ipan imin aphah teng le, energy kibe tultul am ahilou le, inu le ipan amin, imin ajah jong le, bu le chang gep tultul banga akigel na kom ji. Pathen cha Christian khangdong khat hinkho ihina, Pathen a dinga, Pathen chapa, Pathen chanu khat ihina ma, Pathen lunglhaina ihina ma ahilou le, insunga inu le ipa a dinga jong, tuna chapa khat ipen uva, chanu khat ipen u hi, nanu napa dinga kum ijat nadam sunga hi, nanu dinga ipi nabol doh em, napa dinga ipi nabol doh em, nanu dinga itobang chanu, chapa, napa dinga itobang chapa, chanu nahi em. Chapa chingin, ipi ti tai. Chapa chingin, mipa. Boi, nang nadam sunga, nadam pet a napa, nanu nachunga akipah lou le, ithi nung teng le, inu le ipa kona in kipasah ding. Kanu le kapa a dinga khatvei sun a chapa. I Pakai Jesu Christa leiset a khatvei apeng in. Hilou ana. I Pakai Jesu Christa leiset a khatvei apeng in. Pa ahin sol in. Hichu ipi bola hung em itile leiset a um sungse hin. Keima, keima lunglam bola hung kahi poi. Kapa lunglam bola hung kahi ti chu na. I Pakai Jesu Christa leiset a khatvei apeng in, khatvei ahing in, khatvei athin. Ahi thi kit talou dingin, tonsot a hing dingin athou kit ta. Nang leiset a khatvei napen sunga hi, i Pakai Christa Jesu leiset a khatvei hung peng chun, vannoi dingin huhhingpu ahi. Mi chonse te khel a, chonse neilou pa chonse nei asi. I thohna ding cheng cheng, tonsot meidil i thoh ding cheng, aman eiho khel a athoh in. Ama vangin chonse le bang thina galjo in aumin. Hiche Christa Jesu jal a chun atahsan a huhhingpu a kisan te chu van gou lo dingin Pathen chapa, Pathen chanu ihiuve, Pathen thangvahna. Nang leiset a khatvei napen sunga, Jesu Christa vannoi a khatvei apeng in, vannoi huhhingpu ahi. Nang khatvei leiset napen sunga, khatvei nahin sunga leiset a, Pakai dinga ipi a napan a. Inu ipa dinga itobang chanu chapa ihi a. Houbung a dinga ipi a ipan a. I khosunga dinga itobang ihi a. I nam a dinga itobang nam mi ihim ti. Tuni nilhah i khanglai ten giltah a ngaitona inei thah diu kasei doh nom chu ahin, khatvei sun leiset a peng, ipa dingin, inu dingin. Boi, nang chapa kanei, nang chanu kanei, napa kavangphat. Pathen in jong, Noah khang mite koma kamihem sem kei kakisih tai, ana tina chu hilouva. Inu le ipa dinga kisihna chapa chanu hilouva. Pathen in jong, ama hi kachapa deitah ahi, achunga kalung alhai tange, ati, achanu, achapa hiding le. Chapa ching, chanu ching chu anu apa dinga, anu le apa kipasah in. Chuteng le anu le apa dinga lungolna, damna chapa chanu ahi ti ihe. Tulai igamsung ivet teng le khangdong, khosung suminse khangdong atam cheh cheh. Nampi suminse khangdong atam cheh cheh. Houbung sum a chalmo a khangdong atam cheh cheh. Insung imutmona, neh le chah twilouna, nu le pa na gu le chang gepna khangdong atam cheh cheh. Amavang, Pathen in tunin eiho jouse khangdong lah a mantam tah hina dingin, kachate thutah a achon thu kajah a, kakipana sanga chungnung jo kakipana adang umpoi, ati chu. Eiho khangdong, tunia kikhom cheng cheng, eiho jouse hindan hile, eiho jouse ahung kithu chu suhbukim a um le, ti hi Pakai mina katepna nom pen ahi na. Hijeh chun, tunin, chapa chingin mipa kipasah e. Chanu chingin mipa, ahiloule minu akipasah e. Angol jo vang anu, apa dingin hesona asopi. Ati banga chu, eiho jong Pathen kisihna, Pathen lungchang suna gun kei khangdong hilouva, gam le nam suminse khangdong hilouva, Houbung sung sumachal mo khangdong hilou a na. Insung gu le chang gepna nu le pa dinga, ahilou an neh tui mona chate hiding hilouvin, nu le pa kipa thanomsah le nu le pa damna, kho le veng choihoi, insung damna, houbung sung machal le igam le inam jemhoi le Christa a dinga manchah phatah hidingin thutah a na, kachate thutah a chol ati banga chu Pathen thu, Pathen lungdei le inu le pa lungdei ipi ham ti khangdong kho sumil lou beh a, khatvei sun inu le pa dinga chapa chanu ihinau, khatvei sun Pakai dinga tuna huhhing cha khat ihinau, khatvei sun inam a dinga khangdong in kho iman nau, khatvei sun ikho iveng a dinga khosung khangdong, houbung khangdong ihinau hi manlutah a apha sopi dingin tunin Pakai anga kisunem jing puma, Pathen lamkat jing puma, Pakai tuhdet jinga, Pakai a kisong jinga khangdong kho mang dingin ti hi chomcha kati uva kahin seisao le beina ngaidam un lang, ikitilkhou nau hen lang, Pathen in athu ibonchauva din phatthei boh.